Ere ase ogokorera nigo omo-MC bw'ewodi ya Ibeno eyio gotoka ase ebunge ya Nyaribari Church ekaunti iga ya Kisii Mweshimiwa Steve Arika Mbasorero anyare koba gakomoarigania omowaziri oyio otenerete obochenu korwa ase eserekari ekaunti ya Kisii buna enchera emo yogochia kobwatoka chinyagitari echi chikwagachwa ase ewadi eyio gochia ase abacontractor abayia echio chiabeire chigotenena ase ogotagendereria emeroberio yaye. Abamenyi be chinsemo echio nigo baesokire na koorokigwa okogokigwa kwabo inse y'oborai bw'omoemisi oyio onyare koba gakoenekia na kobeka emeroberio buna chinyagitari echio echio chikwagachwa boikeranu, erio kobakonya barabwo konyora obobwenia bwabo kera rituko. Rero gotwandire oba chiproject inye korwa ase eward ya Ibeno. Ekero twachakire igaa aria rikendo, twasoa Nyamagwa, twachire Nyamanengo, na echinde chiria omoshimiwa abatebetie. Igo rende ase baria bairwe chiproject echi, nkobasaba mochikore bwango. Ekero morachikore bwango, nainwe moegwe eng'eria yaino buna koreng'ana ebekire ase ebudget, egekogera omoshimiwa Simba Arati na Honourable Steve Arika mbatageti pending bills in Kisii County. Buna ogokora, buna ogoakanwa chibesa chiao. Buna bono ase nyagitari ye rikendo, abang'ina konya bachandegete ase bakoiborera nyagitari eyio e maternity wing nkorosigwa ere ere. Nyamagwa dispensary nero ngochaka ere ebe omosingi bw'egoroba egere ase eng'encho tebwati boremo. Aiga Nyamanengo enyagitari nerete totagete koagacha enyagitari nerete egento konya batabwati na egetanda keria abang'ina bakoiborera na ebinto binde chimashini chinde chiogopima mbuya mono ekiagera omogabana oire goetera eserekari yaito gose yaito oire econtractor echerente ebinto biria bimiseti ase enyagitari. Chiward chiaito nachiri chia basacha buna etabwati nkobanga tore emeroberi torore ng'a twaagachire egere abanto baito banyore obobwenia ase enchera ere y'obwango no boraisi. Igo tore nomogoko, naende igo togoteba ng'a ekero mokwana momwakere oyominto Simba Honourable Arati ng'a mbuya mono ase eng'encho y'amaya agotokorera, naende buna ariteire gochia ase abanto baye ng'a nabakorere amang'ana amaya buna services chia health chiabeire ang'e, bono abanto baito igo babeire nomogoko naende bamanyire bono ng'a ekero barache iga iga mbanyore services chire ang'e erinde banye koba bagokonyeka.